Haimena je tingchu mai, zai kelum. Mai ’ncheukeu zi 11 tingkum 2024, dam mai tingchua, derinsa, paulia gai ra de lei. Indiaram ge NDA ne government tei ’nsap rabe Modi 3.0 ge Chandrababu Naidu, Andhra Pradesh gene TDP me penui lungwang chang mak de lei ze kacheu de lei. Chuna NDA ne government tei kansapbe ge TDP me ne luneibe ze speaker post ta bam lei. Acheu leuse du TDP me hangge NDA government chuna Modi 3.0 ge cabinet ge speaker ta bam ze ngau lu mak ta de lei. Zai Andhra Bapatla ge sapatbepeu TDP lam gene MP Krishna Prasad Teneti ne sa ze chuna NDA ne government kachibe pung kansapbe ge TDP me hangge du infrastructure zaine ministries lam ge du ngau ra hangge num tew de lei ze kacheu de lei. Zai chuna TDP lam gene NDA government kachibe pung kansapbe Modi 3.0 ge minister hangge tettibe ’ntak mai ge mina hangna ze tew ’ntip kai de lei. Zai Delhi Rashtrapati Bhavan ge Indiaram gu Prime Minister hang Narendra Modi ze tew ’ntip kaibe mai tettibe ’ncheukeu hezie 9 ’ntak mai ge Madhya Pradesh Indore ge BJP gu office tâki hemi taupat lei ze kacheu lei. Chige hemi taupatbe lam ze Modi pakechumbe keduibe ngau lube penui suibe kahangibe ge bomb mi taupatbe merua tei kanrabe gene lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi gu cabinet ge minister tingtie bam kume ramme 34 lamui zai cabinet ge ministers kahachime 19 lei ze kacheu de lei. Zai Modi 3.0 cabinet portfolios ge ze tingtie bam kume Rajnath Singh, Amit Shah, Nitin Gadkari, Nirmala Sitharaman benai Doctor S Jaishankar a tingtie ge penui tabam pung ze bam lui pesuang ka gu portfolios lui ze bam gu lei ze kacheu lei. Zai pehî tei ’ntibi leuse du NDA ne government tei kansapbe Modi 3.0 ge cabinet ministers kacham chamme bamme zi party zai penui gu portfolio ze lia gai ra de lei. Rajnath Singh, party BJP, Ministry of Defence pe gu portfolio, Amit Shah, party BJP portfolio, Minister of Home Affairs benai Minister of Cooperation, Nitin Jiram Gadkari, party BJP portfolio, Minister of Road Transport and Highway, Jagat Prakash Nadda, party BJP portfolio, Minister of Health and Family Welfare benai Minister of Chemical and Fertilizer. Zaine pa mengeube ge Shivraj Singh Chauhan, party BJP pe gu portfolio ze Minister of Agriculture and Farmers Welfare and Minister of Rural Development. Zaine Nirmala Sitharaman, party BJP portfolio, Minister of Finance and Minister of Corporate Affairs. Zaine Subrahmanyam Jaishankar, party BJP portfolio, Minister of External Affairs, Manohar Lal Khattar, party BJP portfolio, Minister of Housing and Urban Affairs and Minister of Power. Zaine 9 ge HD Kumaraswamy, party JDS portfolio, Minister of Heavy Industries and Minister of Steel. Zaine 10 ge Piyush Goyal, party BJP portfolio, Minister of Commerce and Industry. 11 ge Dharmendra Pradhan, party BJP portfolio, Minister of Education. 12 ge Jitan Ram Manjhi, party HAM portfolio, Minister of Micro, Small and Medium Enterprises. Zaine 13 ge Rajiv Ranjan Singh alias Lalan Singh, party JDU portfolio, Minister of Panchayati Raj and Minister of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying. Zaine 14 ge Sarbananda Sonowal, party BJP portfolio, Minister of Port, Shipping and Waterways. Zaine 15 ge Virendra Kumar, party BJP portfolio, Minister of Social Justice and Empowerment. Zaine 16 ge Kinjarapu Rammohan Naidu, party TDP pe gu portfolio, Minister of Civil Aviation. 17 ge Pralhad Joshi, party BJP portfolio, Minister of Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Minister of New and Renewable Energy. Zaine 18 ge Jual Oram, party BJP gu portfolio, Minister of Tribal Affairs. 19 ge Giriraj Singh, party BJP pe gu portfolio, Minister of Textiles. 20 ge Ashwini Vaishnaw, pe gu party BJP portfolio, Minister of Railways, Minister of Information and Broadcasting, Minister of Electronic and Information Technology. 21 ge Jyotiraditya M Scindia, party BJP portfolio, Minister of Communication and Minister of Development of North Eastern Region. Zai 22 ge Bhupender Yadav, party BJP, Portfolio Minister of Environment, Forest and Climate Change. 23 ge Gajendra Singh Shekhawat, party BJP, Portfolio Minister of Culture and Minister of Tourism. 24 ge Annpurna Devi, party BJP, Portfolio Minister of Women and Child Development. 25 ge Kiren Rijiju, party BJP, Portfolio Minister of Parliamentary Affairs and Minister of Minority Affairs. Zai 26 ge Hardeep Singh Puri, party BJP, Portfolio Minister of Petroleum and Natural Gas. 27 ge Mansukh Mandaviya, party BJP, Portfolio Minister of Labour and Employment and Minister of Youth Affairs and Sport. Zai 28 ge G Kishan Reddy, BJP, Portfolio Minister of Coal and Minister of Mines. Zai 29 ge Chirag Paswan, party LJP Ram Vilas, Portfolio Minister of Food Processing Industries. 30 ge C R Patil, party BJP, Portfolio Minister of Jal Shakti. Zai chuna pehî tei ’ntibe leuse du, chi ra hangge kanangbe ziegene lia gai de lei. Zai chuna ai liakeube ramme ze Minister of State Independent Charge zaine Minister of State tabam ramme mak ze kagene Modi 3.0 NDA government kachibe tei kansabe ge besuitewme ruage du kedime cabinet ministerme ramme lei. Zaine Modi 3.0 ge cabinet minister pelane hang 30 la lei. Zaine North East State Assam gene actress pe zi Noor Malabika Das, Mumbai ge pe gu flat gene hechit siabe gene chai di ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Policeme ne chuna ria investigation lu ma rei lei acheu leuse du actress Noor Malabika Das chaibe ze pe gu flat ge Mumbai ge hechit siabe gene lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh, Jiribam District kakleube patbe bam ’mbia tebeitewtatbe luage ’nzenai hemamai tingchua ’nchat 10 minute 30 aigumbe hige T Laijang Kotlentai National Highway 37 Jiribam Road ge hênamkia pelam chî makme ne pe gu pesuage tatbe kereime sipaime bau gu gari kang ’nggi lei ze kacheu de lei, zai chigene kereime sipai security mina hangkat kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze kereime gu sipai gari kang ’nggime je nîmpat ra hangge Manipur Police Commando sipaime benai Assam Rifles sipaime ramme ne heru lu ze kapeube ta search operation tew la lei ze kacheu lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne pera ta ze pelungsiabe sampau ze action lu gu lei ze ’nting ra hangge rangtuâ gai de lei. Zai chuna ting ge Manipur, Jiribam District ge kakleube kakebuakbe patbe ziegene Assam benai Jiribam District gu heramrai border ge sipaime ramme ne ’nting gesang ze la lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Jiribam District ze bam hena ze hênam heraitewbe bam Lakhimpur benai Cachar District ge du kereime sipai ramme kai ’ntip sang ze ’nting gesang ze la lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ’ncheukeu hezie 11 tingkum 2024, dammai tingchua kedeirei ’nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.